Ача-пӑча лагерӗсене путевка валеҫме пуҫланӑ тапхӑр кашни ҫулах тӗрлӗ ыйту ҫуратать. Пӗр ҫулхине нумай енлӗ пулӑшу паракан центрта тем тӑршшӗ черет йӗркеленнӗччӗ. Пӗлтӗр пуҫласа интернет урлӑ путевка илме май туса панӑччӗ. Анчах пӗр вӑхӑтрах нумай ҫын кӗнӗрен сайт ӗҫлеме чарӑннӑ. Кӑҫал мӗнпур ҫитменлӗхе шута илнӗ темелле, анчах сайт ӗҫӗ каллех пӑсӑлнӑ. Кӑҫал ҫуллахи кану лагерьне лекес текенсен шкулсене пымалла пулнӑ. Унта вара ятарлӑ операторсем сайта кӗрсе черет йышӑнаҫҫӗ. Электронлӑ черет мартӑн вӑтӑрмӗшӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. Пурӗ республикӑра 18 000 ача ҫуллахи вӑхӑтра лагерьсенче канӗ. Шупашкар ҫывӑхӗнче 4500 вырӑн уйӑрнӑ. Канмалли кунсенче республикипе 15 000 ытла заявлени панӑ. Районсенче ыйту ҫук темелле. Тӗп хулара пурӑнакансем вара ывӑл-хӗрне хуларан аякка ярасшӑн мар. Ашшӗ-амӑшӗ ытти ҫулхи пӑтӑрмахсене шута илсе-тӗр ир-ирех шкул умне пырса тӑнӑ. Хӑшӗ-пӗри кунтах 100 каҫнӑ-мӗн. Апла пулин те пӑтӑрмахсенчен пӑрӑнма май килмен. Сервер чарна-чарна ӗҫленӗ. Иккӗмӗшпе тӑваттӑмӗш гимназире заявленисене йышӑнасси икӗ сехетлӗхе чарӑннӑ. Микрорайонта ҫутӑ пӗтнӗ пулнӑ, черетрисене кӳршӗ шкула янӑ. Электронлӑ ҫӗнӗлӗх пӑтӑрмахсӑр ӗҫлессе пурте шаннӑ. Ӑна валли пур оператор та ятарлӑ вӗреннӗ. Кӑҫалхи пек лару-тӑру пӗлтӗр те пулнӑ. Ун чухне те сервер арпашнӑ, пысӑк черетсем пулса кайнӑ. Иккӗмӗшпе тӑваттӑмӗш гимназире вӗренекенсене вара резерври вырӑнсене валеҫнӗ чухне шута илӗҫ. Вӗрентӳ министерствинче палӑртнӑ тӑрӑх ҫӗнӗ тытӑмӑн ҫитменлӗхӗсем пур пулин те унпа малашне те усӑ курма палӑртнӑ. Халӗ сервер мӗншӗн ӗҫлеме чарнине тӗпчеҫҫӗ.